Selamat lemai menyadi dalam Tuhan Yesus. Glory ke nama Tuhan ti meri kitai peluang betemu aaa malam tu. Sebedau kitai panjai cherita aram kitai besampi dulu. Apai Allah Taala terima kasih Tuhan dok meri kami peluang betemu dalam aaa dalam keadaan ke beketu Tuhan. Taja kami enda ulih bepeda mua tang kami ulih ninga ulih mendingka diri sama diri. Alai puji ke nama nuan lemai tu Tuhan free release our spirit release our spirit our hearts free our heart release our heart our mind wang ambi kami bebas lepas ari kuasa kuasa gangguan kuasa dunya tu ambi kami ulih um mereti ke jaku nuan ngambi kami ulih ngasai ke berkat ari jaku nuan Tuhan malam tu beri kami ati runding pikir ti jenuh di mua nuan berkat bala menyadi aku Tuhan ke um betunga enggau aku malam tu Tuhan iya ke lemi nuan meri meri pengering iya ke sakit Tuhan iya ke pedis nuan gerai ke dalam nama Jesus sida iya digerai ka. Kelantang ke sida ke tusah Tuhan. Oh glory ke nama nuan. Beberkat meh nama nuan dalam nama Jesus ku besampi minta semua tu. Amin. Menyadi dalam Tuhan Yesus lemai tu aku ngunsi enggau kitai meransang kitai semua iya nya kitai muka ba uhh bup kudus kitai ngagai surat kereja rasul uhh iya ke pasal ke empat. Ayat satu ngagai ayat 12. Kita macha ayat satu ngagai ayat 12. So, uh, tajuk uh, topik kita lemai tu, topik randau kita ianya dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Ya. Lagi kita meda. Oh, kita macha uh, sama macha enggau aku ari ayat satu pasal uh, Kereja Rasul 4 ayat 1 ngagai ayat 12. Peter seduai John di mua kunsil. Ayat 1, Lebuh Peter seduai John bejaku enggau orang mayuh, dia sida imam uh, orang ti ketuai jaga rumah sembiang enggau orang Saduki lalu datai ngagai seduai. Sida bala ringat Laban rasul dua iku nya ngajar orang mayuh madahka madah enggau silik pasal Jesus udah angkat ari mati, lalu penemu nya kena netapka orang ti udah mati deka angkat idup baru. Nya alai sida angkat nangkap seduai lalu nyimpan seduai dalam rumah tutup datai ngagai hari siti laban hari nyau udah lemai. Ayat 6 ayat 4 Tang mayuh orang ti ninga jaku pesan nya arap lalu pemayuh sida mayuh nya nyau manggai kira lebih kira 5000 iku lelaki. Ya. Ayat 5 Hari nyadi hari siti bala pengulu, bala tuai-tuai orang Judah enggau sida pengajar adat begempuru di Jerusalem. Sida betemu enggau uh, imam besai Anas ti bisi dia enggau Kaipas, John enggau Alexander enggau sida bukai ti kaban belayan uhh imam besai. Ayat tujuh, sida ngasuh rasul dua iku nya bediri di mua sida lalu nanya seduai, Kati ku seduai ngereja tu? Nama kuasa ti ti dikemisi seduai? Tauka nama kuasa tauka sapa nama orang ti dikena seduai? Ayat lapan, Nyadi Peter penuh laban Roh Kudus nyaut seduai, Kita ti pengulu enggau tuai-tuai uhh orang mayuh, enti kita nanya kami duai sehari tu pasal pengawa badas ti udah dikereja kami duai ngagai siku lelaki ti timpang nya. Enggau kati ku iya tau suman, Semua kita patut nemu, lalu semua orang Israel mega patut nemu, orang tu ti bediri di mua kita nadai. penimpang agi, ulih kuasa nama Jesus Kristus ari Nasaret, Iya ti udah diregang kita lalu udah diangkatka Allah Taala ari mati. Jesus nya meh orang ti disebut dalam Bup Kudus, Batu ti udah dibuai tukang rumah lalu nadai beguna, nyau lebih agi beguna ari batu bukai. Pengelepas, ayat 12 penudi, pengelepas semina tau ulih ari iya siku aja, laban nadai nama bukai di baruh langit ti ulih ti udah diberi Allah Taala ngagai mensia ti tau ngelepas ka kitai ari ukum penyalah. Amen. Nyadi nya menyadi uhh bacaan kitai uhh jaku Bup Kudus ti dibacha kitai uhh lemai tu. Nyadi munyi ku aku tadi tajuk iya iya nya dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Lalu uhh ke pendulu iya keterubah iya uhh Nama ti bisi ba nama ya. Ba reti nama ya. Au dalam Bup Kudus nyebut nama siku-siku orang nya amat amat perlu penting patut bisi ya. Laban bisi reti makna iya di Maksud iya ba nama orang nya. Ya. Nama de, reti di sebalik nama siku-siku orang nya nitihka Bup Kudus ya. Tau siti nama uh, mungkin madahka ulah pendiau ke tauka pengidup iya tauka reputasi siku-siku orang nya. Enggau utai bukai mega. Ya. Nyadi nya alai nama nya perlu ya beguna ya bisi reti ti besai ya lebih agi da uhh baka nama Jesus ya baka nama Jesus ya. Abraham Abram ya bukan Abraham Abram ya ke disebut Bup Kudus dalam uhh Pemungkal 17 ayat 1. Madahka reti Abram, nama Abram nya apai ya. Apai tauka orang ti udah tuai ya. Ti ya. Ya ba uhh pemansut uhh Ukai pemansut ba uhh Pemungkal 16 ayat 2 mega nyebut munyi nya. Nyadi Abraham, Abram, Abram beumur 100 taun maya nya. Ya. Lalu Sarah tauka Sarai bini iya 90 taun nadai bisi anak. Ya. Ya. Tang taja pia nama kebuah iya. Lalu Allah Taala nukar nama Abram ngagai Abraham ba ti kitai meda ba ayat uhh lima tentang pemungkal tadi pemungkal 17 iya. Nama ku Allah Taala aku nukar nama nuan ngagai Abraham. Ya diatu nama nuan ukai Abram agi tang Abraham. Laban nuan deka nyadi apai ti tinggi tauka apai ke mayuh pupu bansa. Ya. Nya bisi reti ya. Ba nama Abram. Nama kitai mensia biasa tu kadang-kadang bisi reti mega ya keturunan tu keturunan tu ya. Iya beketu iya ngangkat ke sanu beketu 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 pendiau pengidup orang ke diangkat ke iya ya. Nyadi agi Allah Taala bekenya iya ya. Tau bisi reti ke besai bisi reti ti bemakna ke ke ke, ke dunya ya. Um, Maria enggau Joseph mega Ha, diberi di di sebedau seduai iya begulai jadi melaki bini. Seduai udah betunang tang sebedau seduai begulai melaki bini, Josep nemu Maria udah betumbuh bisi. Josep deka berunding deka muai Maria deka mutuska tuna iya tang malikat bejaku ngagai Josep madah Anak ke dikandung Maria nya anak ke datai ari Roh Kudus ke nah. Ti diadaka ti ngandung iya ngandung ketegal Roh Kudus, pengawa Roh Kudus ya. Jadi lebuh anak tu ada ila seduai deka ngaga ke iya nama Jesus. Jesus nama reti Jesus malaikat mega madah penyelamat ya pengelepas anembiak iya ari dosa tauka penebus uhh enggau mega iya Immanuel Allah Taala ti enggau kitai nya bereti nya mega au. Ti disebut dalam Injil Matthew satu ayat 21 enggau Injil Luke ayat satu eh pasal satu ayat 31 ya. Nya reti mega pemesai reti nama ya. Guna nama tauka fungsi nama nya tadi ya. Lalu enti enti kitai meda iya ba ba kitai ti pechaya sehari tu ba kitai mensia nama reti nama Jesus ya. Ya. Nama reti nama Jesus. Nama ti bisi ti dikemisika tauka ti bisi ba reti nama Jesus nya. Jadi ba ba uhh Kereja Rasul uhh Rasul empat tadi ayat satu ngagai empat kitai meda uhh dua iku uhh rasul tu Di soal siasat orang uhh orang uhh orang uhh tuai adat ya nama kebuah pengawa seduai iya ya. Ya kebuah pengawa seduai iya. Sida ringat sida uhh takut ke utai ke nyadi laban tuduh tu nusui utai ti manah tentang uhh nama Jesus tadi. Kuasa nama Jesus tauka utai ke udah nyadi. Ya nyadi uhh Laban seduai tu madahka Jesus udah ti udah mati ti udah diregang sida iya nya tadi udah diangkatka Allah Taala ari pemati. Ya. Nyadi ngasuh runding pikir orang mayuh di menua nya charut. Ya. Lebih agi orang tuai adat, bala imam, bala orang uhh tuai sembiang, orang Saduki tadi. Ya. Au. Ketegal nama Jesus ti udah angkat idup ari mati, ya. Nya alai uhh kitai meda ba ayat dua tadi ya. Sida bala ringat laban rasul dua iku nya ngajar orang mayuh madah enggau silik pasal Jesus ti udah angkat ari pemati, ari mati. Au. Lalu penemu nya kena netapka Orang ti udah mati deka angkat idup baru. Nyadi ketegal Yesus ti udah diangkat Allah Taala ari pemati, ari mati, tanda mega orang ti udah mati deka diangkat ke sehari ila. Nyadi tu ngasuh runding pikir uhh tuai-tuai uhh adat, tuai-tuai ugama maya nya tusah ati. Orang ka ninggalka sida iya lalu nitihka uhh utai ti dipadah uhh ka dua iku uhh rasul tu tadi uhh Peter seduai John. Jadi nya ti ti ngirauka sida. Nyadi fungsi besai nama nya tadi. Ya. Harapan mega ke kitai menyadi dalam Tuhan Yesus. Au laban. Pengangkat Jesus ari mati nya asas tauka kebuah kitai patut arap ke Tuhan Allah Taala kitai ya laban nya meri harapan ke kitai bisi pengangkat ari mati taja tubuh kitai tu ke ke lemi tu ke nemu sakit nemu pedis nemu tuai tu Mati ila nadai agi tang roh semengat kitai ti pechaya ke Tuhan Yesus deka diangkat ari pemati. Ya, begulai ngagai Tuhan, ku jaku Bup Kudus. Ya. Nyadi, oh, lalu orang bukai pencabar pencabar orang imam orang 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 Saduki uh, enggau orang ti uh, sebakanya runding pikir sida yang mencabar ya. Dalam runding pikir sida ya. Ya. Nadai nadai Jesus nya angkat ya. Ku sida ya. Oh sida yang ngumbai bala orang indu ke tumu pagi ka ngagai kubur iya tadi mai rempah ka uhh ka nyimpan rempah nya ba tubuh Jesus ngumbai sida nya datai ngagai pendam ti salah ukai ngagai kubur Jesus. Nya alai sida nadai uhh tepeda ke Jesus ku sida iya. Bisi mega sida ngumbai, Oh bala murid Jesus enchuri ngambi tubuh Jesus, bangkai Jesus udah iya udah malam hari, ku sida iya. Ha? Ku orang ti oposisi, ha? ku orang ti melawan runding uh, pengangkat Jesus nya tadi. Bisi mega sida madah, om uh, Munsuh Jesus tu mindah ke bangkai nya. Ku sida iya. Ku sida iya mega, Jesus enda mati tang luput. Nah, bisi ugama bukai madah, orang bukai madah, ukai Jesus ti mati tang orang ti disebakaka Allah Taala ti diregang. Tu penemu orang tu. Ti anti anti Kristus ya, anti pengangkatan Kristus ya. Au. Jadi ke kedua menyadi au. Uh, nya tadi uh, ke sebut ku uh, ketubah tadi nya kebangkitan pengangkatan ya. Ayat 1 ngagai 4. Uh, kedua tu nya kuasa ya. Kitai macha ari ayat enam ngagai ayat 11 aja. Um, Rasul uh, Tuhan Yesus itu nyebut Peter tu John madah ku uh, ku seduai ya, aku macha ari enam ke kitai ya. Tuduai betemu enggau imam besai Anas ti bisi dia enggau Kaipas, John enggau Alexander enggau sida bukai ti kaban belayan imam besai. Orang pangkat magang tu. Sida ngasuh rasul dua iku nya bediri di mua sida lalu nyiasat nanya seduai iya, Kati ku seduai ngereja tu? Nama kuasa ti dikemisi seduai tauka sapa nama orang ti dikena seduai? Ya. Nya tanya sida uhh sida tuai adat tadi. Ya. Ayat uhh lapan nyadi Peter penuh laban Roh Kudus. Ya. Nyau nyaut sida, Kita ti pengulu enggau tuai-tuai orang mayuh. Enti kita nanya kami duai sehari tu pasal pengawa badas ti udah dikereja kami duai enggau siku lelaki ti timpang nya enggau kati ku iya tau suman, semua kita patut nemu lalu semua orang Israel mega patut nemu, orang tu ti bediri di mua kita nadai penimpang agi, ulih kuasa nama Jesus Kristus ari Nasaret. Ya. Ulih kuasa nama Jesus Kristus ari Nasaret, iya ti udah di regang kita lalu udah diangkat ke Allah Taala ari. mati. Jesus nya meh orang ti ti uh, disebut dalam Bup Kudus. Ayat uh, 11 tadi uh, batu ti udah dibuai tukang rumah lalu nadai guna nadai beguna nyau lebih agi beguna ari semua batu bukai. Ya. Oh, jadi dalam nama Yesus ya. Bi, uh, kuasa, bisi kuasa. Ya. Oh, jadi pemimpin-pemimpin adat, tuai-tuai adat, tuai-tuai agama nanya sida. Sapa ya, nama ti dikena seduai di ngerai ke orang tu ku sida nya. Enggau pia mega orang mayuh ti beduyun-duyun ti udah arap tadi 5000 lebih nya nama kebuah nya tentang tang ketegal kesaksian seduai dua iku tu tadi. Ya, kereja ti udah digaga Allah Taala nengah seduai tu. Ya. Seduai tu dipenuh oleh Roh Kudus. Ha? Ha? Ya, penuh oleh Roh Kudus kereja nyelai nyadi. Ya. Nya meh menyadi dalam Tuhan Yesus. Oh. Jadi kita mega kita ti agi hidup dalam dunia tu sehari tu dia tu kita agi uh, agi dalam Baka kerebau agi dalam kandang enda entu ulih mindah uhh jenuh uhh amai-amai sebaka dulu suba laban penyakit covid 19 tu ya. Anang kitai tekelalu takut, anang kitai tekelalu irau tang anang kitai mega tekelalu celupar mulut ya tekebur mulut ya. Ya tang kitai pechaya dalam nama Tuhan Yesus oleh kuasa nama iya darah iya Jesus ti ari Nazaret ti diangkat ke Allah Taala ari mati, Allah Taala ulih nulung ngelindung kitai ketegal pengarap kitai. Ya. Ketegal pengandal kitai, ketegal uh, pengerindu kitai ke nama nya, ya, Jesus ti diberi uh, Allah Taala ke kitai. Oh, jadi dalam nama Jesus Kitai patut anang takut betemu enggau nama-nama pun utai ti datai nuntung pengidup kitai. Penyakit, pengirau ati, pengelemi kitai, mayuh utai ti uhh ngasuh kitai irau dalam dunya tu. Tang dalam nama Yesus kitai bisi pemenang. Laban Jesus udah angkat idup ari mati. Ba regang Jesus mega ngalahka kuasa pemati, kuasa antu, kuasa Iblis. Aaa iya diangkatka ketegal nuan enggau aku. Jesus mega udah madah, Udah tembu, ku iya di atas regang, udah tembu, ku iya. Ya. Udah tembu semua aaa persoalan-persoalan kitai bisi jawapan ba nama Jesus. Ya, laban iya udah nembuka Semua tanya-tanya ati kitai. Ya. Tang kitai mesti ka nanya Tuhan, datai ngagai Tuhan, ya. Pechaya ke Tuhan. Ya. Andal ngagai Tuhan. Pengirau ati kitai bisi tang laban kitai agi manusia sigi bisi irau ati tang anang ngasuh pengirau ati kitai nya um control kitai empu hak. Kitai empu uhh runding pikir kitai ka awak ke Roh Kudus Tuhan kontrol kitai. Awak ke Tuhan kontrol kitai. Ya. Laban kuasa ti ka ngontrol pengidup kitai nya udah dialahka oleh Jesus. Amen. Ha, even the power of sin has been broken. Ya. The power of the darkness has been broken atas nuan, atas aku, atas keluarga kitai dalam nama Jesus. Ya. Jadi awak ke kuasa Allah Taala, nama Allah Taala nya merintah kitai, pengidup kitai. Ya. Uh, yang ketiga, poin ketiga, keselamatan. Ya. Ayat 12, pengelepas. Ya. Atau ke pengelepas atau keselamatan. Pengelepas ayat 12 Kerja Rasul 4 tadi. Pengelepas si mina tau ulih ari iya siku aja. Ari nama sapa tadi? Jesus. Laban nadai nama bukai di baruh langit ti udah diberi Allah Taala ngagai mensia ti tau ngelepaska kitai ari ukum penyalah. Ya. Pengelepas mina bisi dikemisi ulih kitai ba nama Tuhan Jesus. Lebuh kitai pechaya, lebuh kitai arap, lebuh kitai ngaku dosa kitai, kitai dilepaska ari keturunan penyalah keturunan ti gaga aki ini kitai. Aki muyang ti dikereja orang tuai-tuai kitai keturunan nuan enggau aku. Tang ketegal pengarap kitai, kitai dilepaska. Pia mega ya nya pemenang ke kitai, pengidup baru ke kitai. Nya alai uhh ayat 12 tu nyebut laban di baruh langit tu nadai nama bukai ti ulih ngidup ke kitai mina nama Jesus. Uhh bekeni pun asai pemerat utai ti dihadapi kitai ya. Dalam nama Jesus tau ga kitai bisi pengering pengandal pengadang ti baru. Ya. Nyadi menyadi dalam Tuhan Yesus besai besai reti besai makna ba kitai orang ti pechaya nama Jesus nya. Nama Jesus nya nama ti meri kitai pengidup, meri kitai pemenang, meri kitai harapan, meri kitai masa depan. Ukai mina di dunya tu tang lebuh kitai udah ninggalka dunya tu, kitai bisi harapan begulai enggau Allah Taala enggau Jesus kitai. Jadi awakka dalam masa maya umur kitai ke pandak dalam dunya tu kitai merita ke Injil sebaka rasul dua iku tu tadi neh Peter seduai John tu. Kitai merita ke Injil ngagai ka ngagai orang bukai enggau daya chara ti diberi Tuhan kitai ka kitai nginjil merita pemanah Allah Taala ti dalam pengidup kitai. Ti orang enggai ninga nadai ngachau nuan di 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 lepas ari ukum ya laban ti kitai ti udah nemu berita manah tu enda bekunsi enda berita ka madah ngagai bala kaban kitai ruang bilik kitai enggau pangan-pangan kitai tentang Jesus ti orang nya mati ila orang Tuhan deka nanya kitai nama nuan enda madahka orang nya deka mati ketegal kitai ka tanggungjawab pia ku Bup Kudus iya. Besai tanggungjawab kitai menyadi di mua Allah Taala. Nyadi tang pengawa nya manah nya sebaka menyeko Peter tu dai John tu tadi ti dipenuh oleh Roh Kudus ku iya. Kereja manah ti rega kami nya ku iya. Ukai ketegal kami, tang ketegal Jesus Kristus ti udah diregang kita tang udah diangkatka Allah Taala ari mati. Ya. Enda mustahil Bup Kudus madah kitai, ya. Menyadi enggau pengarap kitai enggau ati ti baruh, enggau ati ti liat, enggau ati ti tulus ikhlas di mua Allah Taala. Kitai deka meda kereja nyelai nyadi. Buai semua pengelemi kitai kadang-kadang kitai nyimpan pengeringat, dengki, laya enggau utai ke lama-lama ke agi nanchang agi dikingat kitai. Kitai ngelengkaka semua nya lalu ngambika nama Allah Taala, nama kitai Jesus kitai nya bekuasa di dalam pengidup kitai. Amen. Ngambi kitai ngasaika Kuasa kebangkitan, kuasa ajaib Tuhan. Keselamatan nyadi sebaka di ba ayat empat tadi mayuh orang pechaya lebih 5000 Tuhan deka ngereja nya nengah nuan enggau aku ketegal pengarap kitai. Jadi nya utai ke mimit kunsi aku awakka Tuhan Merekat semua kitai, puji ke Tuhan. Aku besampi awakka dalam nama Jesus, Apai Allah Taala, nuan udah ninga Utai ke dikunsi kami nuan udah meda semua bala menyadi aku ke udah ninga nuan bejaku lemai tu Tuhan nengah hamba nuan nengah anak nuan Tuhan taja anak nuan ukai orang ti bepenemu Tuhan tang awak ke nuan terus ngena nyadi mulut nuan nyadi nyadi perengka alat nuan ku ngaku Tuhan pengelemi mayuh lebih agi ari semua utai Tuhan. Tang nuan deka ngereja utai ti luar biasa ba setiap iku anak-anak nuan Tuhan ti udah mendingka jaku nuan. Dalam nama Jesus, semua kami deka mindah deka mansang uh, tuai dalam nuan, mansang ngayanka kuasa mulia pengudus nuan, pemendar nuan dalam pengidup kami. Oh, puji ke nama nuan Tuhan. Kami besampi Tuhan mega Ke bala menyadi kami ke sakit, ke lemi tubuh. Kami merintah penyakit ke bisi dalam tubuh sida dalam nama Jesus. Kuasa penyakit, roh-roh pemedis, roh pemerinsa, apapun kita kami kutuk kita nama kita dalam nama Jesus. Kami merintah kita pansut ari setiap iku bala menyadi kami ke di di dikachau kita pengerai, dikachau kita dalam runding pikir awak ke dalam nama Jesus sida iya dilepaska. Pengasih Allah Taala, pengerindu Allah Taala nurun atas setiap iku tira Tuhan. Beberkat mana-mana nuan. Oh terima kasih Tuhan. Di dalam nama Yesus kami sudah bersampi minta semua tu. Amin. Puji Tuhan menyadi.